Ha iyo, mga lods, ano't ngaran ini ha iyo? Ano't tawag ini? Bukad, no? Bukad la, mga lods. It tawag dinhi ha amon, alintutungaw. Nakakaon gihapon ini hiya, mga lods. Adi, nakakaon gihapon. Ini an bunga. Ha? Nakakaon ini, mga lods. Dinhi ha bukid, kailangan maaram ka hiton nakakaon ngan an diri. Kay delikado liwat, may-ada liwat nakahilo na mga bunga. Delikado. Kailangan maaram ka hiton nakakaon ngan diri. Kay kun oras hin waray na kita pagkaon, survival na, diri kita magugutom dinhi ha bukid. Damo it pagkaon. Kailangan la maaram ka. Man. Alintutungaw. May mga bukad na. An nakakaon ini, an bunga. Tuman. Ano, mga lods? Amo ini an bunga. Amo ini nakakaon. Ha? Nagsusurvey kita, mga lods, ngadi ha boundary. Harani na kita, mga lods. Iton boundary iton Boboon, Northern Samar. Namimiling la kami muhon iton boundary. Tikang kita didto Makatingog, Calbayog City. Ngadi kita nagsurvey Boboon, Northern Samar. Proposed project ini, mga lods, iton road opening. Mili na nila muhon para masyatan. Ayan, trabaho. Sir, babalik. Anay. Ala. Ano ba? Sa ako, 150 meters na sa ako. Ano ba, may nga turog pa. Bumati. Ganun yung kita, waray standby man kita. Uy!